Okucwamu oku kwizireho bwanyima y'orukungaano orushutamiremu akakiiko akarikwebembera boona Bagigihare Nyikundeire Group omu disiturikiti egi orushutamire aha Okapi Hotel omu Western Division Municipality ya Rukungiri. Omu bantu abeetabire omu rukungaano oru harimu aba boda boda, abeebembezi b'enyikiriza otaireho n'abeebembezi b'akakiiko aka boona Bagigihare Group omu Central Executive Committee eya Group egi. Obu abaire naagambaho n'abanyamakuru bwanyima y'orukiiko orumazire eshaaha 10, Topher Karabaya, ori chairperson wa Rukungiri District boona Bagigihare Nyikundeire Group, ashoboreire ngu nk'akakiiko baikirizaine kuheereza Peace Rugambwa owaatandikireho ekigombe eki esande ibiri zonka okwetereeza ninga okuruga omu disiturikiti eya Rukungiri. Omuri Rukungiri nk'emifaarisa eri aha ofiisi yaitu ya Bagaigahare emifaarisa 200 n'eshuuka 100. Twikirizana ngu ebi ebintu bibe byemereire kugabwa na akitivite yoona eya Bagaigahare ebe eyemereire. Tuheereze Madaamu waitu Peace Rugambwa esande ibiri kugira ngu zimuhaise okwesootinga aije agire eki yaashoboorora omu rukiiko oru oru araijemu kushoboorora abe naashoboorokana na Security Committee hamwe na n'abeebembezi b'akakiiko ka Bagaigahare abari hanu. Karabaya ashoboreire ngu nk'akakiiko baikirizaine kuhandiikira Peace Rugambwa ebaruha barikumushoboorora oku baacwamu batyo. Yaagaruka yaashoboorora ngu hariho n'ezindi nshonga mushanju ezi barikuza kuta omu buhandiikye bakamushoboorora yaaba atarikubaasa kuzigyenderaho akaruga omu disiturikiti egi. Emirimo ya ofiisi, okugabira abantu ebintu, manya ebirango, ebyo byona bibe ebyemereire. Tubanze twahuumuriza abantu. Na madamu waitu Peace, omu sande ezi ibiri nawe naaba naayesotingiramu. Ahanyima y'esande ezi ibiri, naija kureebeka omu maisho g'akakiiko aka akaashutama aha na Security Committee ei ndikuteekateeka ngu neeba eyebembeirweho rdc wa Rukungiri kushoboorora tukashoboorokana ahu turiyo nitutooza abantu Abanyarukungiri. Naakunda ngu mbagambireho ezi enshonga kwonka ezindi ziri omu baruha ezi turikuza kuheereza abo bantu. Abandi bantu abarikushutama aha kakiiko niko kamwe akarikwebembera ekigombe nikyo kimwe abagambireho n'omushaki waitu bashoboreire zimwe aha nshonga ahabw'enki batarikwikirizana na mikorere ya PC Rugamba barikushoboorora ngu zimwe ahari ezo n'okugira ngu bakabugabuganaho n'omwebembezi w'eihanga aha ntandikwa y'omwaka ogu yashoboorora ngu emirimo y'ekigombe eki kyona eshemereire kuba neekoregana n'abeebembezi aba disiturikiti eki Peace Rugambwa atarikukuratira. Obutumwa obu bwahaabwa Chairperson ahabw'ebaruha erikuza kuhandiikwa erimu points ezo mpaho nikwo kuheebwa Peace Rugambwa kandi hamwe na security ahabwa disiturikiti ya Rukungiri na minisita waitu Jim Muhwezi. Ebi ebintu kuba kubibuganabugana twabugabugana Peace Ei ndikugambira abo abaikiriza nituza kukora omu disiturikiti ya Rukungiri. Itwe nk'akakiiko aka kaasitami eriizooba yaazanga itwe nitumurugaho nituronda abeebembezi abandi boona bagagaware neegumizamu. Bernard Gumisiriza nawe ashoboreire ngu omutandiki w'ekigombe eki atarikubaasa kugyendera aha buhabuzi bw'omwebembezi w'eihanga arigye omu disiturikiti yaabo. Ataikirizaine n'ensonga zaitu ezo mushanju ezi twaronda, okugira ngu tukwatanise n'abeebembezi nk'oku Purezidenti yaatushabire, tukwatanise na securite kandi tubaase kutwara abagaiga yaitu omu maisho. Enaama y'okubanza naaba atakiri memba waitu, n'eky'okubanza, kandi ekyakabiri tikiihaho bagaiga hare. Amakuru aga gashakwa Ronald Kabanza aba Sky TV ag'enshonga muri Rukungiri.